Papa, singat ya ammamu betu sigi beri panawang. Uncan, sip-sip mu beba, kunco beba kurang. Kikilitinak ka na, masing na. Sabi ba ko pa. Anna na kuasa nga, mari nu bala papalibanin. Kasi, aruma kuanu nu talaga gusto nu. Kuanu sanguwin, kuanu sanguwin, mari su mataruk, ha? Oon. Umay aku iskaway na butu, iskaway dalakun. Ani pakammum ku anakku. Mari umangkan niyin. Oo, narakat na eh. Pati delikado, mama. Nasi nanyanan ku. Anak ni karuba. Nakalakan tu ni palat kay papa. Ani lakan mu kasi tu sinagang, pati igado. Yan ba, tifus ka na, we. Yata tifus ko kinano, ya lagi nakokok kidwa, dwa nga, ya, malapalapag kano kidwa. Ya, ang pamu, kwentano, dwa. Ya, imawag kidwa. Nafok kidwa, yan, diretso ko presintoin. Kusi pakamu, no babae o lalaki, masirik ang panganyo. Bawal masirik. Eh, di kanya boses na, ginang ko. Mali, mali, mali. Mali na eh. Eh, di kanya sinyelak, no babae. Awa, si tropa namin mga malawang. Sir, sir, bakla ka mabay. Inuto ka mga tolay. Apo ka, Joey! Anak, manat siya na blessing kanya. Agige. Ngami ingredients, sinagang, igado, mondonggo, chapsuy. Sinelat niya mabaw, pati iyo. Pati, ampo, may karo magata pa po. Uy, beri ko, kargado, gastos.